Pigpapasalamat ni Nanay Gina Losentales kang Barangay Mabinit, Legazpi City ang naresibing food packs hala sa Ako Bicol Party List asin sa grupong Pidudiday kanakaaging Sabado. Sabi niya, takulang tabang ini sa siring niyang solo parent na solo man na pigtataguyod ang sayang duwang aki. Sabi ko, I thank you Lord kasi ngayon lang ako nakaranas ng ganitong na parang nabigyan din ng ganitong ano. Nakaresibi man ni food pack si Nanay Florian kang Barangay Bagakay, Legazpi City na solo parent man. Pido, Garbin, kay Kong, tagom niya. Dakula pong pasalamat ko na natabangan ako sa katayuan kong ini. Dakula unong pong tabang. Kaya sana po maging mahal na Diyos sa indang pamilya pa. Total na 900 na solo parents sa Legazpi City ang naabutan kan nasambit na regalo na pigkondusir sa Embarcadero de Legazpi. Sigun sa pamayo, kampido diday na si Nasrin Ismail Garbin. Ang pananaunin danin food pack sarong paagi sa namang kan sa indang grupo bilang pagtauman ni rekognasyon sa mga sakripisyo kan lambang solo parents, partikularmente sa nasambit na syudad. Lalo na ngunya na pigseselebrar ang Women's Month. Maybe this way, little by little, ma-acknowledge naman so kadipisilang kang buhay kang mga solo parents. You know, I always believe na ang solo parents mahiguson iyan eh. Day man yan so mga taong nagtatambay sa They always, parang feeling ko, they've been neglected for the longest time and this, in a way, is our return. Iniyan primerong beses na nagkaigwaning siring na aktibidad ang grupong Pidudiday katuwang ang Ako Bicol Party List. Katakod kay ni, asigurasyong kang grupo, napadagos sindang makondusir ng mga aktibidad na mapapakinabangan kang kapwa kababaehan, urog na kan solo parents. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Kasuhapon, 7.